TIPRA Motha IPFT hai teruk kobonai thangno sengmung kajak tongko songroni khabo khuko simi ya rengjak sijagrokni bo haino tamni hinba TIPRA Motha jora kaisiao TIPRA do phano muthangna bagwi phiawna bagwi songsajak mani phiaba tabok khe nokjarerek ngui tongo thuruk dofa teimaji dofani sakao se TIPRA Motha ni phan bangkugui tongma noksio abo baino sengmung kajak tongko songrokni khabo bo TIPRA Motha regional party de yakheba national party de regional party ingui tongkhe bhaike bini dofani phan asat nokjagui tong amo haide nokjaka kokma kokti salo TCF ni president Ranjan Sinha tei secretary Centrumia ni ra yagromoi Kurti Kadamtala wo 410 nokungni 1827 votar BJP CPIM ni party yakare TIPRA Motha ni thani wo hapmani abo baino sengmung kajak TIPRA Motha ni phan kubun dofani sakawde bangkugui thangsino mohaino Odrepur sengmung ni mukhukko ngui tongo TIPRA Motha Bureau Report I News